الحداد مشاهد الأمة والآخرين عنه من تعلم والتعليم والتذكر والتربية من الابتلاء والحث والرسول ابتغاء مرضات الله سبحانه وتعالى بنية الفرج للمسلمين إلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على النور المبين سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فإن المؤمن يحتاج صحبة أهل الخير وأهل العلم، فقد قال صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم: الجليس الصالح خير من الوحدة، والوحدة خير من الجليس السوء. فلهذا يحتاج المؤمن لصحبة الأخيار وأهل العلم ليسلم من آفة الرضا عن النفس. مصيبة الإنسان إذا رضي عن نفسه، مصيبة، آفة كبيرة تدخل القلب اسمها آفة الرضا عن النفس. هذه الآفة إذا دخلت القلب تفتح لك باب كثير من أبواب الشر والعياذ بالله. اسمها إيش؟ آفة الرضا عن النفس، بلا في الدنيا وبلا في الآخرة. فلهذا أشار الإمام الحداد في قصيدته بقوله: واصحب ذوي المعروف والعلم والهدى. واصحب ذوي المعروف والعلم والهدى. إذا أنت كنت تريد مصاحب لأحد فاصحب ذوي المعروف. واحد، المعروف عكس المنكر. والعلم أي من اتصف بالعلم، أي علم وعمل. أما علم ولم يعمل هذا ما بيعينك. هذا المقصود بالعلم أي العامل، العالم، العامل. فاصحب المعروف والعلم والهدى. أصحاب أهل الرشد. من هم أهل الهدى؟ هم أهل الرشد. نعم. وجانب أهل الفتن، أهل الضلال وأهل البدع، أهل الإثم. لأنك إذا جالستهم بتنزل اللعنة عليهم ويحصلونك عندهم وأما أهل العلم والهدى إذا جلستهم بتنزل الرحمة عليهم. إذا أنت عندهم فتغشاك الرحمة فتتحول من الشقاوة إلى السعادة. إذا الصحبة الملازمة. الصحبة هي الملازمة المقتضية للمداخلة والموافقة، مطلوبة على البر والتقوى صحبة، محرمة على الإثم والعدوان الصحبة. لكن على الإثم والعدوان لا، انتبه أحسن. بأنس بوحدتي. فتأنس بوحدتك. إذا ما حصلت جليس من الأخيار أحسن أنك تجلس لوحدك. هذا نعم. الصحبة صحبة من فوقك. الحقيقة هذه خدمة. صحبة الأستاذ خدمة. صحبة أصحاب النبي محمد صلى الله عليه وسلم الحقيقة اصطلاحا، الحقيقة أما لا، تلامذة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. ألا تلامذة النبي محمد هم أصحاب النبي محمد، لكن اصطلاحا سمناهم صحبة لأن الكل دونه صلى الله عليه وسلم. ما أحد يكافيه، لا في علمه ولا في مقامه. ما أحد في الكون كله يكافيه. ما من خلق الله ما أحد يكافي محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم، لكنه يتنزل صلى الله عليه وسلم عن مقامه العلي، يتنزل ويجالس هؤلاء التلامذة ويتكلم معهم ويتزوج عندهم ويأكل معهم تواضعا منه صلى الله عليه وسلم، يتنزل عن مقامه العظيم. صحبة من دونك شفقة، هو يخدمك وأنت تشفق عليه. كما صاحبه سيدنا يوشع صاحب سيدنا موسى، فهو يشفق عليه كابنه، وسيدنا يوشع يخدمه يعتبره أبيه.
فلهذا أمر النبي محمد صلى الله عليه وسلم تواضعوا لينوا لمن تعلمون وتواضعوا لمن تعلمون منه. تواضعوا هكذا، وصحبة من هو في منزلته، في زميل هذا، صحبة هذه تسأل عنها يوم القيامة. صحبته تقوم بحق الصحبة التي ذكرها الإمام الغزالي في كتاب الإحياء، باب كامل اسمه باب الصحبة. فإن أردت أن تعرف آداب الصحبة تامة فعليك بكتاب إحياء علوم الدين، فإنه ألف وصنف فيه باب خالص. أما النوع الأول من صحبة المريد مع الشيخ أو الشيخ مع المريد فقد ذكر الإمام حجة غوث العباد والحداد في كتاب آداب سلوك المريد طرفا واسعا من ذلك، آداب المريد مع الشيخ. نعم، فجزاه الله عنا خير الجزاء. هذه أنواع الصحبة الثلاثة ذكرها الإمام القشيري في رسالته. نعم. Bismillahirrahmanirrahim. Seorang mukmin sepantasnya dia berteman dengan orang yang baik dan orang yang mempunyai ilmu. Sebagaimana sabda baginda Nabi Muhammad SAW, menyendiri itu lebih baik daripada duduk kumpul dengan orang yang jelek. Kalau kita menyendiri dan menjauh dari orang yang tidak baik akhlaknya, kita akan selamat daripada penyakit-penyakit hati dan nafsu, penyakit daripada nafsu. Dan penyakit yang paling besar adalah ar-ridha anin nafs, ridho daripada nafsunya. Jika seseorang di dalam hatinya sudah masuk penyakit ridho daripada nafsunya, maka telah membuka daripada musibah-musibah, penyakit-penyakit, musibah dunia dan juga musibah akhirat. Oleh karenanya Imam Haddad di dalam qasidah ini mengingatkan supaya berteman dengan zawil ma'ruf. Siapa itu zawil ma'ruf? Ya tentunya orang yang selalu mengajak kebalikan daripada hal yang mungkar. Wal ilmi, yaitu orang yang mempunyai sifat di dalam dirinya keilmuan dan juga mengamalkan ilmunya. Tidak cukup hanya mempunyai ilmu tapi tidak mengamalkan, tapi seseorang yang punya sifat di dalam dirinya ilmu dan mengamalkan ilmunya. Dan yang ketiga wal huda, yaitu orang yang bisa ahli rusdi, yang bisa memberikan petunjuk kepada kita. Maka bertemanlah dengan tiga golongan ini. Kemudian wajanib, dan jauhilah daripada kebalikannya, yaitu fitnah, kesesatan, ahli bid'ah, dan orang yang suka melakukan dosa. Kalau kita berkumpul dengan mereka, bukan rahmat yang turun tapi murka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh karenanya kita bertemanlah dengan tiga golongan tadi, maka akan turun rahmat Allah kepada kita. Yang mungkin sebelumnya kita memiliki hati yang keras akan berubah menjadi sebuah kebahagiaan dalam hati kita. Beliau menjelaskan makna suhbah adalah mulazamah, yaitu senantiasa melazimi, menekuni, mudakhalah dan muwafaqah. Artinya menemani sampai ada kecocokan dari orang yang kita temani tadi. Dan yang dituntut dalam pertemanan itu adalah albir wa taqwa wal ibadah, yaitu kebaikan, takwa dan taat kepada Allah. Dan yang dilarang dalam suhbah itu adalah al-ismi wa udwan, yaitu dosa dan menentang daripada perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalau kita tidak menemukan orang yang bisa membawa kita kepada takwa kepada Allah, maka lebih baik menyendiri daripada berteman dengan orang yang jelek akhlaknya. Suhbah dengan seorang ustadz atau guru itu hakikatnya adalah khidmah. Sebagaimana juga ashabun Nabi, sahabat Nabi, sebenarnya hakikatnya sahabat ini adalah muridnya
Nabi SAW. Jadi kalimat sahabah itu sebagai istilah penggunaan saja kalimatnya. Karena semua itu kedudukannya di bawah baginda Nabi Muhammad SAW. Bahkan beliau mengatakan semua yang ada di dalam ini tidak ada yang bisa menyamai mukafaah yang merata kedudukan yang sama dengan baginda Nabi Muhammad SAW. Tapi bagaimana sifat rahmatnya Nabi kepada sahabatnya dan pada umatnya, beliau menurunkan kedudukan beliau yang tinggi kepada para sahabatnya. Akhirnya beliau makan bersama sahabat, duduk kumpul bersama sahabat, mungkin musyawarah bersama sahabat dan lain-lainnya. Adapun suhbah dengan orang yang di bawah kita itu adalah bentuk kasih sayang. Sebagaimana Nabi Yusuf, beliau menemani Nabiullah Musa. Bahkan saking sayangnya Nabi Yusuf ini menganggap Nabi Musa seperti anaknya. Kemudian Nabi SAW memerintahkan kita di dalam sabdanya, lainu, yaitu kita berbuat lemah lembutlah bagi orang yang belajar dengan kita. Ya, kalau ada yang belajar dengan kita, ya tentunya dengan sifat lemah lembut kasih sayang. Nah, dengan orang yang kita belajar dengan dia, yaitu ustadz, maka tawadhu, harus mempunyai sifat tawadhu. Dan pertemanan ini pastinya juga akan dipertanyakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala di hari kiamat. Bahkan Imam Ghazali membuat bab khusus tentang suhbah. Kalau ingin mengetahui lebih panjang, lebih sempurna bagaimana tentang suhbah ini, bisa dilihat di dalam kitab Ihya Ulumuddin. Dan Imam Al-Qushairi menyebutkan dalam kitabnya macam-macam suhbah itu ada 3. Di antaranya suhbahnya seorang murid bersama syekh dengan gurunya. Dan ini Al-Imam Habib Abdullah bin Al-Haddad menulis juga tentang pertemanan seorang murid bersama gurunya dalam sebuah kitab, yaitu Adab Sulukin Murid. Alhamdulillah beliau menyampaikan dalam kitabnya maka sebuah kebaikan yang baik bagi kita semua. Mudah-mudahan Allah membalas kebaikan beliau dan kepada kita semua. Waqad qala sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-mar'u ala dini khalilih falyanzur ahadukum man yukhalif. Turid an takun mithl man anta jalisu عن المرء لا تسأل وسل عن قرينه إن المقارن بالقرين يقتدي. لهذا يختار الإنسان بصبر. فقد قال صلى الله عليه وسلم إذا أراد الله بعبد خيرا رزقه صديقا صالحا إن ذكر أعانه وإن نسي ذكره وإن نسي ذكره. قال مالك بن دينار مجالسة الكلب خير من مجالسة صديق السوء. أنت جالس كلب أحسن. هذا الكلب يمكن لو أطعمته وهذا بيدافع عنك لو شيء حد بيوديك أو شيء. بعض صفات الكلاب تفضل كثير ممن لبس الثياب. الله يستر وقد ألف بعضهم كتابا فضل الكلاب على كثير ممن لبس فيه الثياب في صفات منها يحصون العهد ولا يخونك أبدا. الكلب هكذا يقول مالك بن دينار مجالسة كلب ولا مجالسة سوء. واحد يشرب تنباك ولا نرقابة مخدرات أحسن اتركه. تربي لك غنمة في البيت أحسن لك. جلس تربي لك غنم في البيت ولا دجاج. إذا كان يعني بتصاحب مثل هؤلاء الناس الذين النظر في وجوههم قسي القلب فكيف بمجالستهم. فصحبة الأشرار تورث سوء الظن بالأخيار.
دائما تشوف الذي جالس الأشرار أو ينظر في التي في للأشرار أو في الجوال للأشرار دائما هو سيء الظن بالأخيار. يسيء الظن بالأساتذة، يسيء الظن بالمعلمين، يسيء الظن بأهل الدعوة، هؤلاء مقصود كذا، هؤلاء عجيب. هذا بسبب أنت طويتك سيئة، باطنك مظلم، لأنك صحبت الأشرار فسأت الظن بالأخيار. هكذا يقول سيدي بشر بن الحارث قدس الله روحه وأعاد علينا من أسراره وبركاته في الدارين، دار الدنيا ودار الآخرة. نعم، هذا يقول الإمام الحداد. ايش يقول؟ واصحب ذوي المعروف، واصحب ذوي المعروف والعلم والهدى. نعم، هذا صحبة أهل المعروف والعلم والهدى في الله وبالله، تصحبهم لله وفي الله سبحانه وتعالى. نعم، هذا إذا أنت عرفت هذا فتتصف بأوثق عرى الإيمان، كما قال حبيب الرحمن محمد صلى الله عليه وسلم: أوثق عرى الإيمان الحب في الله والبغض في الله. أنا أحببت هذا بالرغم أنه ما أعرف، لكن شفته مستقيم في ظاهره، بالرغم أني ما أعرفه، أنا قريب تعرفت عليه. وآخر شفته بخلاف ذلك أبغضته لله. أقوى عرى الإيمان يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم إيش؟ الحب في الله. نحن نجتمع على لا إله إلا الله محمد رسول الله. يوم من الأيام رأيتوني خالفت لا إله إلا الله، حكم لا إله إلا الله محمد رسول الله، فلا تسحبوني. انتبهوا، أحببتموني لأني قائم على لا إله إلا الله محمد رسول الله، فاليوم الذي أخالف فيه لا إله إلا الله محمد رسول الله فاهربوا مني ولا تتبعوني. فلهذا قيل: اعرف الرجال بالحق، بلزوم طريق الحق، اعرف هذا من الرجال، وإياك أن تعرف الحق بالرجال. تعرف الرجال بلزوم طريقة الحق. أما إذا هذا أستاذ إذا عمل شيء هو صح، إذا ما عمله ما هو صح، غلط. الميزان محمد، كل من كان من الرجال يقطع قدمه على قدم محمد، وإذا كان من أهل الغفلة واللهو فيبتعد عن قدم محمد صلى الله عليه وسلم. إذا نعرف الميزان فنعرف أنه من الرجال إذا طرح قدمه على قدم محمد. خلاف الآن تنصح إنسان تقول هذا سنة، يقول كذا نحن كنا في المعهد ما نقرأ هذا. ليس من عادته رضي الله عنه، في المعهد ما يقرأ، كيف أنت الحين تعلمها شيء؟ يقول لك السنة عند النبي. طيب قصروا فيك المعهد، أنت قصروا ما علموك سواء، تعلموا سنة تقول لا ما ليس من عادتي رضي الله عني، أو الأستاذ عندنا ما يفعل هكذا. نجيب زد علما يا أخي. لا لا لا، شيخنا لما توفي في حياته ما فعل هذا، هذه سنة النبي محمد صلى الله عليه وسلم أقول لك بها. سبحان الله، هذا اتباع الهوى والعياذ بالله. فكثير من الطلبة على هذا النحو فيحرمون كثير من الخير، كثير من البركة بسبب الغفلة والفكر الذي هو لم ينمو ولم يتزكى. فكر ما نمى ولا زكى. هل الدين إلا الحب في الله؟ يقول الحبيب صلى الله عليه وسلم: هل الدين إلا الحب في الله؟ ما ايش الدين هو؟ الحب في الله. اجتمعنا في مجلس علم، اجتمعنا في مجلس ذكر، اجتمعنا في مجلس تلاوة قرآن، في الصلاة على حبيب الرحمن، إنما هو محبة في الله. لا نريد شيء من أمور الدنيا ولا تريدون شيء من أمور الدنيا، كلنا حضرنا إلا محبة في الله سبحانه وتعالى. نعم. والنبي صلى الله عليه وسلم يقول: المرء مع من أحب. ما دام حضرنا محبة في الله وحبيب الله محمد، كل من أحببته فأنت معه يوم القيامة. يا رجل عربي ما يعرف يتكلمون، ما عنده أدب، يأتي رجل ما عنده أدب: يا محمد،
مساكين ما يعرفون الأدب، لكن بعد ما يدخل في الإسلام ويسلم من شر يكسيه الله بحلة الأدب وحلة العلم، كان ما يفهم شيء من الأدب ولا العلم، بمجرد ما ينظر النبي بعين المحبة والعظام والإجلال يكسوه الله كسوة الهيبة والوقار والعلم والأدب. يا محمد، الرجل يحب القوم ولما يلحق بعملهم ما عنده عمل مثلهم، فقال المرء مع من أحب. لو عبد إنسان بين الركن والمقام على قدم واحدة 70 عام فمات، لا يبعث إلا مع من أحب. ما يقولوا إنه من أهل الجنة. إيه قلبك فيه؟ إيش في قلبك؟ تحب أهل اللهو أو تحب أهل الصلاح؟ الله أعلم. حتى وإن متت وسط الكعبة ما تبعث إلا مع من تحب. لا تقول أنا متت في مكة ولا في المدينة ولا في وسط الكعبة. استأمن، الله أعلم بما في قلبك. وكم من إنسان مات في مكة لكنه روحه خارج مكة والعياذ بالله. وكم من إنسان مات في أقصى ديسة في إندونيسيا وروحه في مكة. سبحان الله، سبحان الله حقيقي. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. هكذا يؤدبنا النبي محمد، هكذا يربينا النبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Begini Nabi Muhammad SAW, beliau juga bersabda bahwasanya seseorang bersama agama temannya, maka lihatlah bagaimana agama temannya. Sebagaimana juga dikatakan dalam sebuah bait syair, kalau kita ingin mengetahui teman kita ini bagaimana sifatnya, maka lihatlah temannya siapa, karena setiap teman itu pasti mengikuti teman yang dia temani. Jadi kalau kita ingin tahu seseorang bagaimana sifatnya, lihatlah temannya dia. Maka sepantasnya kita memilih seorang teman yang tentunya membawa kita menjadi hati yang baik dan selalu bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan juga Nabi bersabda, jika Allah menginginkan seorang hamba kebaikan, maka Allah akan berikan dia teman yang soleh. Artinya teman yang soleh yang baik ini adalah kalau dia lupa diingatkan, kalau dia salah ditegur. Ini adalah teman yang soleh. Bahkan Imam Malik bin Dinar Imam Malik bin Dinar mengatakan mujalasatul qalb khairun min jalisis su'. Jadi kalau kita duduk sama anjing, kata beliau, lebih baik daripada kumpul dengan orang yang jelek akhlaknya. Karena kalau kita duduk sama anjing, berteman sama anjing, ya, tidak membahas masalah najisnya, anjing ini akan menolak diri kita dari hal-hal yang akan mengganggu diri kita. Dia bisa menjaga kita. Tapi kalau teman yang sudah jelek akhlaknya, membantu aja mungkin tidak, malah ikut kabur duluan. Oleh karenanya beliau menyampaikan kita di dalam rumah sendirian, ya, lebih baik menyibukkan sendiri di rumah dengan yang lainnya daripada kita berkumpul dengan orang yang tidak baik akhlaknya, entah itu yang suka konsumsi narkoba atau hal-hal yang lainnya. Di rumah lebih baik, walaupun di situ hanya cukup makan ataupun ngurus ada ayam di rumahnya, itu lebih baik. Tapi hati-hati di dalam rumah. Kalau kita khususnya di sosial media melihat orang munafik, orang yang tidak baik juga akhlaknya, karena melihat mereka yughsil qalb, bisa mengeraskan hati. Bahkan juga memandang orang yang munafik itu bisa menyebabkan ada suudzon, sangkaan yang tidak baik dengan orang-orang yang soleh, walaupun kita memandangnya sebatas melewati sosial media. Nah, karena hati yang zalim itu, hati yang gelap itu bisa membawa kepada orang yang melihatnya. Berkata
Al-Imam Bishri Al-Hafidh, bertemanlah fillah dan billah, di jalan Allah dan karena Allah. Karena kalau kita ingin berteman itu bukan karena Allah, bukan karena urusan dunia, dan juga di jalannya Allah. Kalau kita ingin tahu apa yang paling kuat ikatan dengan iman adalah al-hubbu fillah wal bughdu fillah. Alhamdulillah wal bughdu lillah, cinta karena Allah dan benci juga karena Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah kita berkumpul di tempat ini semuanya tentunya karena cinta kita kepada Allah, bukan karena ada urusan dunia atau urusan yang lainnya. Bahkan beliau tadi mengatakan, kalau aku, kata beliau, kalian mencintai diriku, kenapa? Karena aku, kata beliau, melaksanakan kalimat la ilaha illallah. Tapi jikalau terjadi aku tidak menjalankan kalimat la ilaha illallah, silahkan, kata beliau, menjauh dari diriku. Karena itulah yang disebut al-hubbu lillah wal bughdu lillah. Dan hati-hati, kata beliau, kalau kita menyindir atau mengkritik daripada orang-orang yang soleh. Bagaimana kita tahu ini adalah rijal atau orang soleh? Ya, maka tolak ukurnya adalah bagaimana dia mengikuti daripada ajaran baginda Nabi Muhammad SAW. Kalau orang ini betul-betul mengikuti sunnah Nabi, ajaran Nabi, oh ini rijal, orang soleh, ikuti aja. Jangan sebaliknya, karena namanya ustadz tapi dia tidak mengikuti apa yang disampaikan oleh Nabi, ya bukan rijal namanya. Bahkan yang sangat disayangkan, ada mungkin seorang santri ditanya, kenapa kamu tidak melakukan sunnah ini? Jawabnya apa? Oh, di pondok tidak dibaca, belum pernah kita pelajari. Ya, padahal yang disampaikan ini adalah sunnahnya Nabi. Bahkan ada yang juga menjawab, oh ini bukan kebiasaan kami. Jadi bukan itu tolak ukurnya kita mengikuti seseorang, tolak ukurnya adalah Nabi Muhammad. Kalau ini sudah sesuai dengan sunnah Nabi, syariat Nabi, ya kita ikuti siapapun yang menyampaikannya. Kalau bukan, ya kita tinggalkan. Dan agama kita di sini diminta untuk ya cintanya karena Allah Subhanahu wa taala. Kita berkumpul di majelis ilmu, majelis zikir, majelis salawat, semuanya karena cinta kita kepada Allah, bukan karena siapa-siapa. Dan Nabi SAW bersabda, al-mar'u ma'a man ahab, seseorang itu bersama orang yang dia cintai. Yang sebagaimana dikisahkan, ada seorang Arabi, orang desa, dia tidak punya adab ya. Bagaimana orang dulu ya kan, awal daripada Islam ya tidak mengenal bagaimana sopan santun, tapi setelah mereka mengenal Islam, Allah hiasi mereka para sahabat tadi dengan adab. Kata Arabi ini, ya Rasulullah, ya, kami ini seorang orang biasa, tidak punya amal apa-apa. Ya. Bagaimana nanti kelak kami di hari kiamat? Maka Nabi mengatakan, al-mar'u ma'aman ahab, seseorang itu bersama orang yang ia cintai. Kemudian jikalau seorang hamba beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala selama 70 tahun antara rukun dan maqamnya Ibrahim, ibadah sholat di situ aja sampai meninggal di situ, maka apakah bisa dipastikan orang ini orang yang baik, orang yang soleh? Tidak bisa, kata beliau. Karena semuanya yang tahu bagaimana di dalam hatinya. Bahkan kalau orang itu meninggal di tengah Ka'bah atau meninggal di kota Madinah, tidak ada yang tahu di dalam hati seorang hamba kecuali oleh Allah Subhanahu wa taala. Beliau menyampaikan berapa banyak orang yang meninggal di kota Mekah tetapi hatinya di luar kota Mekah. Bahkan sebaliknya, berapa banyak orang yang jauh dari kota Mekah, mungkin di pedesaan di Indonesia ini, tapi hatinya selalu rindu kepada Mekah. Mudah-mudahan kita selalu mendapatkan tarbiyah dan pendidikan dari baginda Nabi Muhammad SAW. صحبة أهل الهدى هي التي تكون لله وفي الله. أما صحبة الأشرار لا يتصور أن تكون في الله ولا لله سبحانه وتعالى، فمجانبتها فرض لازم على كل مؤمن بجانب صحبة الأشرار. لماذا؟
لأن صحبة الأشرار تهون الشر في القلب. شوية أنت تشوف الشر وتنظر للشر وتنظر أهل الشر تهون ذلك. حتى عندما ترى في التي في، عندما ترى في الجوال، يتهون ذلك في قلبك حتى تستصغر تلك المعاصي. واستصغار المعصية معصية والعياذ بالله. القلب يستهين بفعل المعاصي بعد. من ليش؟ من أين جاء هذا؟ من كثرة رؤيته للمعاصي. نعم. فإنه بعد ذلك يستحسن فعل المعاصي والعياذ بالله، نسأل الله العافية والسلامة. ومسارقة الطباع داء دفين يغفل عنه كثير من العقلاء فضلا عن أهل الغفلة. مسارقة الطباع. إن الطباع تسرق الطباع ومن ساير خبيثا ضاع. يلتصق إليك من أخلاق أهل الشر وأهل الفساد من حيث لا تشعر أنت. هذا سافر شهر وصحب من أسمائهم طيبين، بعد شهر رجع. هو ما يعرف نفسه، لكن أنا أعرفه بكلامه بسلوكه بحركته، أعرف أنه جالس من أسمائهم طيبين. بمجرد ما يتكلم ويتحرك حتى بالعين تعرف بعينه. ليش؟ التصقت فيه، إما في ذهنه شيء أو في من العادات أخذ من حيث لا يشعر. تقول أنت جالس أصحاب التنباك أصحاب المخدرات، أنا ما أشرب مثلهم. بعد فترة بتفعل مثل، بتشرب التنباك وبتشرب المخدرات وبتشرب المسكرات. لا تتهاون. لا، هؤلاء كما يوم تفر من الأسد الذي بيتلف الشبح، فر من ذلك الفاسد مثل ما تفر من الأسد وأشد. ليه؟ لأنه بيتلف الروح، وأنت بالروح إنسان، ليس بهذا الجثمان إنسان، لا، أنت بالروح إنسان. فكل شيء بيتلف روحك ابتعد عنه والعياذ بالله. فانتبه. فإنك إذا جالست وشاهدت أهل المعاصي وطالت مشاهدتك لهم استحقرت ملك الصغائر. أنا ما أفعل كما أنا عندي أفعل الصغائر، أنا ما أفعل كبائر. شوف كيف استصغر الصغائر بعد أن كان يلوم نفسه على فعل الصغائر. من كثرة مشاهدة أهل المعاصي استصغرها والعياذ بالله. استصغارها بعد ذلك بيقع فيها، نسأل الله العافية والسلامة. فخلي نظرك في أحوال النبي محمد وأصحاب النبي محمد والتابعين وتابع التابعين وأحوال السلف الصالحين. وهذا مشاهد. عندما تشوف هذا الطفل يذهب إلى بيت هذا هؤلاء الأغنياء يستحقر نعمة ربه، وهو كان في نعمة كبيرة يستحقرها. لكن عندما ينظر لمن هو دونه فيحمد الله على هذه النعمة. هذا كان السلف الصالح إذا ذهبوا بأولادهم عند أحد بيت الأغنياء على طول يذهب بهم إلى بيت أحد من الفقراء حتى شوف نحن أحسن من هذا. لا تستحقر نعمة ربي. السلف يلهمون التربية، ما وجدوا هذا في كتاب، لكن الله يلهمهم التربية حتى دائما يستعظم النعمة من الله ولا يستحقرها. حينئذ إذا استعظمت نعمة الله بتدوم تلك النعمة وما بتبتعد عنك، بل تزداد بل تزداد بل تزداد. نعم. الله يوفقنا وإياكم لتعظيم ما عظم الله سبحانه وتعالى. فإنه قد قيل عند ذكر الصالحين تنزل الرحمة، فكيف بمجالستهم، فكيف بصحبتهم، فكيف بخدمتهم. رحمات عظيمات وبركات. مفهوم هذا؟ عند ذكر الفاسقين تنزل اللعنة. هذا مفهوم العبارة، هذا منطوق العبارة عند ذكر الصالحين. مفهوم العبارة عند ذكر الفاسقين تنزل اللعنة. فكيف بمن يخدم الفاسقين؟ فكيف بمن يجالس الفاسقين؟ دل عند ذكرهم فقط. فكيف بمن يصحبهم
الرحمة إذا نزلت عامة الكل فتشملك وإن كنت لست من الصالحين. فلهذا يقول مولانا فخر الوجود الشيخ بكر بن سالم: من جالس الأخيار حظي بالمعارف والأسرار، ومن جالس الأشرار لحقه العار والنار، والعياذ بالله. نسأل الله العافية والسلام. عار في الدنيا ونار في الآخرة، نسأل الله العافية والسلام. Dan berteman dengan orang yang tidak baik tidak akan mungkin terjadi karena Allah dan dengan Allah. Maka menjauhi daripada berteman daripada orang yang jelek itu menjauhnya sebuah kewajiban yang harus dilakukan oleh setiap muslim. Karena kejelekan itu akan merubah hati kita. Walaupun kita melihat orang yang jelek tadi melalui HP ataupun televisi, itu akan merubah hati kita yang asalnya baik menjadi jelek juga. Bahkan ketika melihat maksiat atau dosa yang kecil, nanti kelama-lamaan dia menganggap oh ini biasa aja, maksiatnya biasa, lama-lama Pak ya, menganggap biasa itu. Bahkan beliau mengatakan istisgharul maksiyah menganggap kecil suatu maksiat itu sebuah maksiat. Ketika menganggap kecil sebuah maksiat, lama-lama menganggap maksiat itu adalah hal yang biasa. Itu bagaimana tiba artinya tabiat seseorang itu bisa mencuri tabiatnya orang lain. Ketika kita melihat saja tabiat mereka, itu bisa mencuri tabiat baik yang ada di dalam diri kita. Bahkan bisa menempel, menemani kita terus-menerus. Kalau kita melihat orang yang ahlul asyraf tadi, akan menempel di dalam diri kita. Oleh ahlul fasad, orang yang tidak baik dan jelek tadi. Seperti dicontohkan, kalau misalkan ada seorang musafir seperti sebulan misalkan atau berapa, maka kita akan mengetahui orang ini bagaimana sifatnya, bagaimana tingkah lakunya, bagaimana ucapannya. Bahkan kata beliau bisa diketahui dengan pandangan aja sudah tahu, oh orangnya begini. Dari mana? Ketika melakukan perjalanan. Dan ketika sudah melengket di dalam diri seseorang yang tidak baik tadi, itu akan menempel di dalam otaknya, kebiasaannya tanpa dia sadari. Dia tidak menyadari bahwasannya dirinya sudah berubah, tabiatnya sudah berubah karena melihat sesuatu yang tidak baik. Seperti misalkan kalau duduk dengan orang yang perokok atau yang peminum narkoba dan lainnya, lebih baik langsung menjauh, karena kalau mendekat itu akan apa? Akan mengikutinya sedikit demi sedikit. Sebagaimana dikatakan kita lari daripada singa, sedangkan singa ini hanya merusak anggota tubuh. Bagaimana dengan orang yang tidak baik? Karena apa? Karena orang yang tidak baik ini akan merusak ruh kita. Dan seseorang itu dikatakan manusia ketika ada ruhnya. Kalau ruhnya rusak, ya berarti tidak dikatakan manusia. Jadi kalau kita duduk lama dengan ahli maksiat, itu sangat berbahaya. Bisa merendahkan, menganggap kecil dosa-dosa yang kecil. Nanti lama-lama menganggap dosa itu adalah hal yang biasa. Sebabnya apa? Hanya melihat ahli maksiat. Mudah-mudahan kita dijauhkan daripada ini semua dalam keadaan sehat walafiat. Maka biarkanlah, tetapkanlah pandangan kita hanya kepada Nabi, kepada sahabat, aslafun saleh, orang-orang yang saleh. Bahkan kalau anak kecil saja, jika diajak ke rumah orang yang kaya, nanti dia akan muncul di dalam ucapannya sesuatu yang merendahkan atau menganggap remeh nikmat yang ada di dalam dirinya. Padahal dia punya kenikmatan karena ada ketemu orang kaya, ke rumah orang kaya. Wah, coba kita begini. Nah, berarti kan nikmat yang ada itu dianggap kecil. Seharusnya dia bersyukur atas nikmat yang telah Allah berikan kepadanya. Oleh karenanya aslafun saleh, kalau sudah anaknya dibawa ke rumah orang kaya, setelah itu dibawa ke rumah orang yang miskin.
biar dia bisa melihat, mendidik anaknya bahwasanya mereka dalam sebuah kenikmatan yang besar, agar tidak mengecilkan kenikmatan yang ada di dalam dirinya. Ya, mudah-mudahan kita diberi taufik untuk mengagungkan daripada kenikmatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Dan telah dikatakan inda dzikris sholihin tanzilur rahmat. Ketika disebutkan orang yang saleh, turun rahmat Allah. Bagaimana kalau kita duduk dengan orang soleh, berteman dengan orang soleh, khidmah dengan orang soleh? Tentunya banyak rahmat yang akan didapatkan. Mafhum daripada ucapan tersebut adalah ketika disebutkan orang yang fasik, tentu yang turun bukan rahmat, bisa jadi laknat. Nah, terus bagaimana kalau dia sering duduk dengan orang fasik? Bagaimana dia kalau berteman dengan orang yang fasik, atau dia bahkan membantu orang yang fasik? Nauzubillah min dzalik. Kalau sudah turun rahmat Allah, itu akan turun kepada keseluruhannya, walaupun engkau, kata beliau, bukan termasuk orang yang saleh. Jadi kalau sudah rahmat turun, semuanya akan mendapatkannya. Sebaliknya juga, kalau laknat yang turun, ya semuanya kena. Tidak memandang ini orang yang baik atau orang yang jelek. وصحبة الأشرار ترى في الندم يوم القيامة والعياذ بالله. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا لقد أضلني لما جلسته. إيش اللي خلاني أتخذ الصديق هذا بعدني عن الاستقامة، أبعدني عن الرحمة. هذا الشيطان في صورة إنسان. ليتني يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. شوف هكذا يحذرنا الله سبحانه وتعالى من صحبة الأشرار. انتبه تتهاون في هذا. فأصل أن ساداتنا آل بعلوي أصيل في التربية، الحفظ من صحبة الأضداد، فإن صحبة الضد سم غالي يتلف الروح والعياذ بالله، نسأل الله العافية والسلامة. ويوم يعض الظالم على يديه يوم يعض الظالم على يديه، نسأل الله العافية والسلامة. يوم يعض الظالم يقول هيت لم يعض الظالم على يديه، يعني يبدأ من هنا يوم القيامة من شدة الحسرة والندامة ياكل حتى يأكل الكتف، ثم يرجع إلى اليد الثانية يأكل من طرف الأطراف يأكلها هكذا من شدة الحسرة والندامة. يأكل هذه تنبت هذه، ثم يرجع يأكلها تنبت هذه، وهكذا وهكذا من شدة الحسرة والندامة يوم القيامة. كيف صاحبة الأشرار ندامة يوم القيامة عند لقاء العزيز الغفار الله سبحانه وتعالى. نعم. فلهذا احرص أن لا تصحب إلا من يسرك. إذا أردت أن تتصور تنشر صورتك معه الانستغرام، فرحان أنا معي صورة حق فلان، لا فلان لا تستحي حتى تركب الدراجة معه، لا تصحبه ذا تستحي حتى تركب الدراجة معه، تستحي يعني يشوف أحد صورتك معه، وكيف تصحبه هذا؟ ما في صحبته خير، أنت تستحي منه في الدنيا، بتستحي منه يوم القيامة وبيبتعد عنك يوم القيامة. انتبه، فلا تصحب إلا من يصلح لك صحبته، فلا تصحب إلا من تصلح لك معاشرته ومؤاخاته. فإن الإمام الغزالي قد أرشدنا ذلك، فلا تصحب إلا من اجتمعت فيه 5 خصال. انتبه، إذا اجتمعت فيه 5 خصال اصحبه ذلك، ومن لا فلا. الأول العقل، يعني عنده عقل وافر، وسمي العقل عقلا لأنه يعقل صاحبه عن ارتكاب القبيح، لهذا سمي العقل عقلا. وحسن الخلق، واحد بلا أخلاق بلا آداب تصحبه، بتقع بلا أخلاق بلا آداب مثله نفس، لأنها من جالس جالس. نعم.
وكذلك يكون من أهل الصلاح، مستقيم في دينه، متبع لحبيبي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وألا يكون حريصا على الدنيا. لا يكون حريص على الدنيا. لو كان حريص على الدنيا بيبيعك بعرض يسير من الدنيا. ليش تصحب هذا إنسان يبيعك في الرخاء بيبيعك في الشدة من باب أولى. أهل الصلاح يتعاهدون، كل يعاهد صاحبه على أن يكونه أخا له في الدنيا ويأخذ بيده يوم القيامة. هذه صحبة الحق هذه. ولا كذابا، لا تصحب كذاب، انتبه. يقرب منك البعيد ويبعد منك القريب، يفسد بينك وبين إخوانك وبين أصحابك. لا تصحب كذاب أبدا، إياك. فإذا تهاونت بهذا تقع في سوء العاقبة والعياذ بالله. هذا خادم، إنسان يبحث عن خادم، دلوا على خادم أجره رخيص، هو بهذا إنسان خادم يعمل أعمال كثيرة وأجره رخيص. قال فيه عيب واحد، إيش هو؟ كذاب. ما بال بالكذب، يستأجره في العمل عنده. قال إيش كذاب بسيط، إيش علي أنا منه، خلوه يكذب. كذاب أنا بستعمل أجره رخيص وهو قوي يعمل أعمال كثيرة بأجره رخيص، يشغل عنده كذاب. ما بال بكلام سيد الأحباب محمد صلى الله عليه وسلم، ما عبر عام عليه حتى فتنه بينه وبين زوجته وبين أولاده وبين العمال الذي هم فيه، فراح عمله لاش حتى زوجته طلقها بسبب الفتنة من الكذب الذي كان يفعلها ذلك العامل والعياذ بالله. شفت كيف؟ حذرناه من الكذاب، قلت لا بسيط الكذب بسيط. والآن كثير من الناس ألف الكذب، مصيبة، يتربى على الكذب علامة أنه شوف هذا باب الشر، الكذب باب الشر. إذا تعودت الكذب خلاص لابد تحافظ على نفسك من الكذب، حتى وإن كان في ذلك عدم المصلحة، فيه مضرة. هات الصدق، الصدق نجى الأنبياء والمرسلين ونجى الأولياء والصالحين. هات الصدق، انتبه. فلهذا يجب على كل ولي أمر وعلى كل أستاذ أن يربي أبناءه وطلبته على الصدق. فإنه إذا شاف الطالب الأستاذ يكذب يكذب، إذا شاف الأب يكذب أو الأم تكذب هذا يكذب. سيدنا عبد الله بن رواحة كان النبي يتكلم مع عبد الله بن رواحة شاعر النبي صلى الله عليه وسلم، فكان أمه شافته يدخل بينهم هكذا ويخرج بغت بده تقول تعال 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 تعال، حتى جاء أخذته قال بيشوش عليهم، يتكلمون الكبار والصغير الطفل هذا يدخل يخرج. قال هذا فماذا فتعطينه لما ناديته؟ ماذا في يدي؟ قال التمرة يا رسول الله. فقال ما أنه لم تكن تمرة لعدت عليك كذبة. تكذبين علي، تعال بعطيك وماشي في يدي. أحد من أهل الحديث رأى إنسان يريد أن يمسك حيوان فيقول هكذا حتى يمسكه ولا شيء في يده، شافه يكذب على حيوان قال ما بستأمنه على الحديث، لا يكذب في الحديث إلا على حيوان ما هو على إنسان. فما بالك اليوم استسهلنا الكذب كاستساغة الماء البارد. وقد حذرنا. هل يكون المؤمن كذاب؟ لا. سئل سيدنا جعفر الصادق هل يكون المؤمن كذاب؟ قال لا. فمن علمته أنه يكذب فعلم أنه ليس بمؤمن. فإنني رأيته ملعونا في 4 مواضع بنص القرآن، فهو ملعون بنص القرآن وملعون على لسان حبيب الرحمن محمد صلى الله عليه وسلم. الله يوفقنا للصدق ويقرب من أهل الصدق ويجعلنا من أهل الهمم الصالحة ويوفقنا لصحبة الأخيار والاقتداء بالأخيار آناء الليل وأطراف النهار بجاه النبي المختار محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم.
berteman dengan orang yang tidak baik itu akan membuat penyesalan yang sangat mendalam, sangat menyesal. Sebagaimana di dalam firman Allah Ta'ala menggambarkan, kenapa aku tidak menjadikan fulan seseorang itu menjadi temanku. Itu menunjukkan bahwasanya ketika dia berteman dengan orang yang tidak baik, membuat dia jauh daripada rahmat Allah. Jadi orang yang jelek itu adalah setan, tapi bentuknya manusia, dan Allah sudah memperingati kita untuk tidak berteman dengan orang yang tidak baik. Maka hati-hati. Sebagaimana salafun saleh, mereka menjaga anak-anaknya, dan asal daripada pendidikan kepada anak adalah menjaga dari pertemanan yang tidak baik. Karena suhbatul adad, artinya berteman orang yang berbeda akhlaknya, yang tidak baik, itu adalah sebuah racun. Itu akan membuat rusak tubuh kita. Bagaimana dengan hati kita? Nanti di hari kiamat, orang yang berteman dengan yang tidak baik tadi, dia akan menyesal, sangat menyesal, sampai-sampai dia menggigit tangannya. Dia gigit tangannya sampai kelihatan tulang. Nanti sudah habis makan yang kiri lagi, nanti tumbuh lagi dagingnya, makan lagi. Habis lagi dagingnya, tumbuh lagi, dimakan lagi, dan begitulah seterusnya. Menunjukkan apa? Penyesalan dia karena telah berteman dengan orang yang tidak baik. Maka seharusnya kita untuk tekun berteman dengan orang yang bisa menyelamatkan kita. Janganlah kita bangga dan senang ketika berteman ada yang memajang foto kita di sosial media. Itu membuat kita senang memang, tapi apakah membuat maslahat buat kita? Kalau tidak ada membuat maslahat dan kebaikan, jangan ditemani. Biarkan aja, tinggalkan aja. Apakah kita tidak takut kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Yang kita temani adalah seseorang yang bisa membuat kita lebih baik. Itulah teman kita. Oleh karenanya Imam Ghazali menyebutkan, kalau kita menemukan 5 sifat ini, jadikanlah dia teman. Yang pertama adalah punya sifat akal, orangnya berakal. Artinya akal yang dia gunakan memang untuk menjauhkan dia dari melakukan hal-hal yang tidak baik. Yang kedua adalah baik akhlaknya, karena manjalas janas, orang yang sering duduk dengan yang baik maka dia akan sama juga punya sifatnya. Kalau duduk dengan yang tidak baik juga akan tidak baik. Kemudian ahlus shalah, orang yang memang punya kebaikan, yang selalu mengikuti daripada sunnah-sunnah baginda Nabi Muhammad SAW. Dan yang keempat adalah tidak suka akan daripada dunia. Ya, dia selalu tekun untuk dunia, ini jangan ditemani. Ya, artinya dia punya sifat zuhud. Karena kalau orang yang haris, yang selalu tekun ingin mendapatkan dunia, suatu saat kamu akan dijualnya. Ya, bahasanya mungkin nama kita atau apa yang kita miliki daripada kedudukan atau sifat itu akan bisa dijual. Janganlah kita berteman orang yang cinta dunia. Dan yang terakhir adalah kadzdzab. Jangan sampai ada teman itu yang punya sifat pembohong. Artinya kita harus, kalau dia jujur kita temani, kalau dia pembohong ya jangan, karena sifat bohong ini bisa merusak antara kita dan teman-teman kita. Seperti diceritakan, ada seorang khadim, ya, pembantu atau budak. Ini dia biasanya digunakan untuk bekerja, tapi upahnya murah. Padahal kalau disuruh kerja bisa, tapi kenapa upahnya sangat murah? Sebabnya kenapa? Dia punya sifat bohong. Artinya tidak ada yang mau mempekerjakan dia karena sifat sombong, sifat bohongnya dia. Dia bohong sampai kepada keluarganya, kepada istrinya, bahkan dia mentalak istrinya. Artinya dikenal di kalangan masyarakat ini adalah kadzdzab, orang yang pembohong. Terus bagaimana kalau misalkan membohongi daripada apa yang disampaikan oleh baginda Nabi Muhammad SAW? Jangan sampai kita terbiasa dengan sifat bohong. Walaupun itu hal yang kecil, sebagaimana disebutkan tadi dalam sebuah kisah, yaitu
ibunya Abdullah Rawaha. Jadi memanggil anaknya dengan menggenggam ada sesuatu yang di dalam tangannya. Dipanggil sini, sini, sini. Akhirnya anaknya mau mendekat. Kalau tidak mau mendekat anak tadi. Tapi karena ada sesuatu yang digenggam tadi, cuma tidak menyebutkan apa yang di dalamnya. Akhirnya dipanggil oleh Nabi, apa yang di dalam tangan genggamanmu tadi. Ternyata di dalamnya memang ada kurma. Kalau kamu tidak menyebutkan tadi dan salah, maka kamu akan dianggap sebagai kadzdzab, pembohong. Bahkan dalam kisah yang lain, ini disebut dengan pembohong, ingin seekor hewan dia mendekat kepada dirinya. Artinya dia memanggil hewan tadi dengan tangan kosong, tapi dengan digenggam. Jadi disangka hewan ini menyangka akan memberi makanan, artinya mendekat. Ternyata di tangannya kosong, tidak ada makanan. Ini sudah dikatakan pembohong. Jadi jangan menganggap remeh yang namanya sifat bohong. Apalagi di zaman sekarang banyak yang menganggap remeh sifat bohong ini. Ditanya oleh Ja'far As-Shadiq, sebagaimanakah seorang mukmin itu? Kata Sayyidina Ja'far, tidaklah seorang mukmin itu pembohong. Karena kata beliau, aku melihat orang pembohong itu dilaknat oleh Allah di 4 tempat di dalam Al-Quran. Dan orang yang pembohong itu juga dilaknat oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan Allah jadikan kita termasuk ahlus siddiq, orang yang selalu jujur dan bisa diberikan taufik dan kemudahan untuk berteman dengan orang yang baik, orang yang selalu mengikuti daripada sunnah baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. الصحبة أدب الصحبة إذا كان في مستواك زميلك الإيثار. وألف الصوفية في كتبهم باب الفتوة كما ذكر ذلك في رسالة الإمام القشيري، مبناها على الإيثار. إذا بتصحب تؤثر. النبي صلى الله عليه وسلم يمشي مع أحد أصحابه فعرج إلى بستان فقطع سواكين، واحد مستقيم وواحد أعوج، فأخذ النبي صلى الله عليه وسلم الأعوج وأعطى ذلك المستقيم لصاحبه. قال يا رسول الله أنت أحق بالمستقيم، أنا بأخذ الأعوج. قال لا، هذه صحبة أسأل عنها يوم القيامة، هل آثرت صاحبي فيها أم لا؟ هذا سيد الخلق محمد الذي آثره الله على جميع الخلق، مع هذا يعلم ويربي أمته صلى الله عليه وسلم. فإذا أردت أن تصحب أحدا انظره في 4 أحوال: عند الغضب، عند الرضا، عند الطمع، وإذا ارتكبه الهوى. إن كان مستقيم في هذه ال4 أحوال اصحبه، وإلا لا. وإياك وصحبة أهل الغفلة، وإياك ثم إياك من الأساتذة المداهنين، علماء السلطان الذين يفتون في السوشيال ميديا بحسب ما يعطون من المال من أهل السلطان أو أهل الغنى، ولا يبالون برضا الرحمن سبحانه وتعالى. انتبه أن تنظر إليهم حتى في السوشيال ميديا. هؤلاء فر منهم فرارك من الأسد، فإن النظر في وجوه هؤلاء الأساتذة يقسي القلب، واستماع لكلامهم ينبت النفاق. ولا تقول لا أنا بأشر الزين وبترك الشين، نقول له لا، نخاف عليك إلا من الزين، ما نخاف عليك من الشين. لماذا؟ لأن هؤلاء غلبت على قلوب أساتذة، غلبت على قلوب محبة الدنيا، فلا يبالوا لا بدين ولا بغيره، مهمة جمع حطام الدنيا. هؤلاء ما بتزيد في باطلك أبدا لو جالسهم 1000 عام. مجلس ما تتزكى فيه الزم، لا تلزمه. مجلس تترقى وتتزكى فيه وتزداد همة في محبة الخير، وتزداد همة في طاعة الله سبحانه وتعالى ومحبة في الأخيار، الزمه كل سنة عام. كم واحد تخرج من المعهد ولا تزكى ولا تنمى، وبعد التخرج عاد كم سنوات ما تزكى ولا تنمى، وغروه بعد ذلك قالوا يا أستاذ وصدق نفسه مسكين أنه أستاذ. إنما هو أستاذ من الأذية ليس من الأستاذية.
الله يحفظنا من كل الأذية بجاه النبي محمد خير البرية صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. كيف وقت الصلاة Dan pertemanan yang baik itu bisa kita temukan ketika akan menumbuhkan sebuah kisah, artinya temannya yang lain, dan itu disusun oleh Al-Imam Al-Busairi khusus dalam sumpah tentang Isa, sebagaimana dikisahkan baginda Nabi Muhammad SAW ketika datang ke sebuah kebun ingin mengambil siwak. Nah, ternyata di siwak itu ada yang lurus mustaqim, ada yang bengkok. Kebetulan Nabi sama sahabat satu orang berdua, dan Nabi memilih yang mana? Nabi memilih yang bengkok dan memberikan yang lurus tadi kepada sahabatnya. Kata sahabatnya, ya Rasulullah, ini engkau yang lurus saja, jangan yang aku ambil yang bengkok. Kata Nabi, tidak, nanti aku akan dipertanyakan, diminta pertanggungjawaban oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala nanti. Bagaimana aku bisa mendahulukan saudaraku yang lain? Ini bagaimana baginda Nabi Muhammad SAW sebaik-baik makhluk tetap mendahulukan para sahabatnya. Begitulah Nabi kita mengajarkan kepada umatnya. Dan disebutkan alamat indal ghadab, indal ghadab, indal ridha, indal ghadab, la man takallam, indal ghadab, man qala, man qala Imam Ghazali هكذا قال سيدنا القائل سيدنا القائل سيدنا علي بن أبي طالب أو سيدنا سهل التستري. Nah, jadi dikatakan kalau kita menemukan hal-hal ini, maka janganlah kita berteman dengan orang tadi, yaitu kita akan tahu sifat orang teman kita, yaitu ketika dia marah, kemudian indah itu ketika dia senang, kemudian indah tomak ketika dia rakus, dan yang keempat irtakabat hawa ketika dia melakukan daripada hawanya. Maka kita akan bisa mengetahui teman kita itu bagaimana. Dan terakhir beliau menyampaikan, hati-hatilah, jauhilah daripada ahlul ghaflah, orang yang lalai, dan mengingatkan kembali. Dan beliau mengulang sampai 3 kali untuk berhati-hati daripada ustadz-ustadz yang mudahin, yaitu yang suka menjual agamanya untuk kepentingan dunia. Mereka memberikan fatwa karena mendapatkan harta daripada pemerintah dan lain-lainnya. Maka hati-hati, bahkan melihatnya pun jangan, kata beliau. Jangan melihat kepada mereka, karena melihat kepada mereka itu juga akan mengeraskan hati, dan mendengarkan ucapan mereka itu bisa menarik sifat nifak yang ada di dalam dirinya. Kenapa itu terjadi? Karena sudah mengalahkan di dalam diri mereka kecintaan dunia. Tujuannya untuk mengumpulkan daripada uang dan dunia. Tidaklah berkumpul dengan ustadz seperti ini menambahkan keimanan kita. Bahkan walaupun kita berkumpul dengan mereka selama 1000 tahun, tidak bakal bisa. Tapi yang kita lakukan apa? Ya, senantiasa hadir di majelis di situ yang bisa menambah himmah kita dalam ketakwaan, dalam ibadah, kecintaan kita kepada Nabi. Nah, itulah yang bisa menambah kecintaan kita. Berapa banyak seorang santri ketika lulus juga keluar, tapi dia tidak mendapatkan di dalam dirinya tazkiyah bersih di dalam dirinya. Akhirnya ketika keluar dari pondok dipanggil oleh orang kampungnya ustadz, padahal ilmunya tidak ada, hatinya pun masih kotor. Akhirnya dia tertipu dengan panggilan, bahkan dia membenarkan dirinya bahwasanya dia adalah seorang ustadz. Kata beliau, ini bukan asatidah tapi aziyah, ini penyakit. Bukan ustadz. Mudah-mudahan kita dijaga oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala daripada segala penyakit, dan kita diselamatkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin. ومن أعظم العقبات في السلوك إلى ملك الملوك هم الرزق. فلهذا بيتكلم في الدرس الآتي أبي عبد الله بن علي الحداد على هذه المسألة بقوله: وإن ترضى بالمقسوم عشت منعما، وإن لم تكن به ترضى
عشت في حزن، فالله يبعد عنا الأحزان آمين. ويكثر الأفراح، ويجعلنا وإياكم من المتعاونين على البر والتقوى، آمين. ومتعاونين على إحياء سنة الحبيب المصطفى محمد صلى الله عليه وآله وسلم. Dan setelah menjelaskan kata beliau tentang bagaimana fitnahnya daripada dunia, maka berkaitan dengan rezeki, maka pelajaran selanjutnya adalah bagaimana kita ridho dengan apa yang telah diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan tadi beliau berdoa, mudah-mudahan kita dijadikan oleh Allah sebagai orang yang betul-betul cinta karena Allah dan saling membantu dalam menjalankan ibadah dan taat kepada Allah dan mengikuti daripada sunnah nabinya dan menghidupkan daripada sunnahnya. Amin ya rabbal alamin. الله يهدينا بهداه ويتولنا به ويحمينا به ويلعننا ويجعلنا من يهتدى بهدي المصطفى ولا يجعلنا من خالف امره وعصاه ويكذب في قلوبنا رجاء بحق حبيبه مصطفى سيدنا مولانا محمد بن عبد الله صلى الله عليه واله وصحبه وسلم، يحيينا على محبته وعلى شريعته وعلى احياء سنته، ويحشرنا في زمرته في عافيه من غير ابتلاء والامتحان محض الجود والامتنان بجاه النبي محمد حبيب الرحمن صلى الله عليه واله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. بسر الفاتحه والى اعراض النبي.